Nunca hacía falta mucho. Un sueño, un rumor, una vaca moribunda. Decían que su pan no le varía, que el gato que alimentaba no era suyo, que cantaba para sí misma en el campo, que sangró demasiado durante el parto, que su marido murió demasiado pronto, o quizá no lo suficientemente pronto. Decían que su sombra se movía mal, que sus ojos brillaban demasiado, que caminaba sola demasiado a menudo, o no lo suficiente, que guardaba hierbas en su delantal, que sabía cosas, sabía cuándo llovería, sabía cuándo un niño nacería mal, sabía calmar la fiebre con hojas amargas, sabía enterrar a un mortinato con una oración que ningún sacerdote le había enseñado. Eso bastaba, siempre lo era. Sin juicio, en realidad no. Sin defensa. Primero llegó el susurro, luego las miradas, luego el silencio. Entonces llamaron a la puerta. Tomaron su nombre antes de tomar su cuerpo. La esposa se convirtió en viuda, la partera en hechicera, la madre en monstruo. La desnudaron antes de tocarla. No de ropa, sino de humanidad. Para cuando le ataron las muñecas, ya la habían deshecho. Nadie dijo su nombre después de eso. Solo bruja, ni amiga, ni vecina, ni hija. Solo bruja. Y ahora el fuego aguarda en la distancia, pero no es lo peor. Todavía no. Sin juicio, sin advertencia. Solo puños en la puerta. Ni un golpe, sino un martilleo. Un juicio con nudillos. El tipo de sonido que despierta a los muertos y silencia a los vivos. Se levantó del colchón de paja, con el corazón ya presuntuoso. El frío le mordió los pies descalzos. Sus manos buscaban a tientas algo. Un chal, una palabra, una oración. No había tiempo para nada. No esperaron. Nunca esperaron. La puerta se rompió antes que su voz. Hombres con antorchas, hombres con cuerdas, hombres con ojos que no la miraban. La arrancaron del sueño, descalza, sin aliento, ciega de miedo. No gritó. Gritar era para quienes creían que alguien vendría. Afuera, el mundo se había vuelto más pequeño, más apretado, más frío. Las ventanas se cerraron con un parpadeo. Las velas se apagaron tras las contraventanas. El pueblo observaba a través de rendijas de madera y culpa. Nadie habló. Nadie preguntó por qué. Ya lo sabían, o fingieron saberlo. Los niños se quedaron mirando. Las madres los abrazaron, como si el contacto de la acusada fuera contagioso. Su vestido se rasgó, su labio sangró, su cabello se soltó. No importaba. Ya no era una mujer, era una lección, una advertencia, un nombre que no dejarían que sus hijas pronunciaran en voz alta. La llevaron a las afueras de la aldea, al lugar donde el suelo estaba compactado. Por demasiados pasos, demasiadas confesiones, demasiado miedo. La luna no se ocultó. Las estrellas no parpadearon. La noche dio testimonio, aún sin preguntas, aún sin cargos, solo el silencio de quienes sabían que una vez que llamaban, no había vuelta atrás. Y en ese silencio, ella comprendió. Este no era el final, era el comienzo, de la destrucción, de la ruptura, del ritual, que llamarían justicia. No llevaban armadura, llevaban cruces. No eran soldados, no eran jueces, no eran hombres, no de verdad, pero algo más frío que la ley, más afilado que el acero. Sus túnicas eran negras, cosidas no con hilo, sino con silencio, con siglos de certeza. Sonrieron mientras enumeraban sus pecados, pecados que no necesitaban pruebas. Solo fe. No tenía defensa. No había espacio para ello. Ninguna voz lo suficientemente fuerte para resonar a través de esa clase de fe. Dijeron que su vaca había muerto. Dijeron que un bebé había llorado toda la noche. Dijeron que un hombre había soñado con ella. Y luego con fuego. Eso fue suficiente. Le preguntaron si bailaba bajo la luna, si tenía un gato negro, si sangraba demasiado,
si conocía demasiado bien las hierbas, si alguna vez había hablado con el viento. Sí, por supuesto que sí. Había estado viva. Asintieron. Escribieron. La tinta se desbordaba por la página como sangre a través de la tela. Un récord. Una verdad hecha realidad porque así lo decían. Sus sonrisas nunca se quebraron. Ni siquiera cuando preguntaron cuántos demonios la habían besado. Ni siquiera cuando lloró. Buscó bondad. No la encontró. Buscó misericordia. Solo encontró pergamino y el susurro de túnicas, que se movían como alas, no ángeles, sino aves carroñeras. La cruz alrededor de sus cuellos brillaba a la luz de las antorchas. Brillante, limpia, sin quemar. Quiso gritar, pero el grito se habría convertido en otra marca en su libro de cuentas. Así que guardó silencio. Y volvieron a sonreír. Porque el silencio también era una especie de confesión. Sin ventanas, solo humedad, solo hierro, solo espera. Lo llamaban retención, pero no contenía nada, solo dolor, esperando a florecer. La puerta se cerró como un veredicto. No fue un ruido, solo definitivo. Sonido tragado por la piedra, por siglos. Las paredes estaban mojadas con viejos gritos, no ecos, manchas. Se sentó donde otros se habían sentado, sobre paja que ya no olía a vida, entre cadenas que recordaban muñecas y anillos que habían saboreado tobillos. El tiempo no pasaba aquí, se acumulaba. Una sola antorcha parpadeaba, en la pared, demasiado lejos para calentarse, lo suficientemente cerca para observar. Nadie vino, todavía no. Eso era parte de ello. La espera, el conocimiento. Intentó dormir, pero la piedra estaba fría, y sus pensamientos eran aún más fríos. ¿Qué querían? No tenía la marca de una bruja, ningún amante en el bosque, ningún pacto firmado con sangre, solo recuerdos de hierbas y nanas, de pan bien horneado, de la luz de la luna en el pozo. Pero no les importaría. Susurró una oración. No a Dios. Había guardado silencio demasiado tiempo. A la tierra, a su madre, a algo más antiguo que las túnicas, los libros y el fuego. Algo que pudiera recordar lo que era la justicia. Las cadenas resonaron una vez, sin causa, como si la habitación la hubiera oído, como si suspirara. Se acurrucó con más fuerza, no por miedo, sino para mantenerse de una pieza. Aquí abajo no gritaste, no lloraste, esperaste, hasta que tu nombre fue olvidado, hasta que tus huesos se adaptaron al frío, hasta que la puerta se abrió de nuevo. Y entonces, solo dolor, atada por las muñecas, atada por los tobillos. Lo llamaron misericordia, una oración susurrada, una cuerda tensada, y ella fue alzada como un saco de trigo. No era una mujer, ni un alma, solo peso. El río esperaba, quieto, negro, cómplice. Si flotaba, era culpable. Si se hundía, era inocente. Y se ahogaba. Lo llamaron justicia. Pero el agua solo escuchó. Se agitó una vez, no por esperanza, sino por el aire que le abandonaba el pecho en pánico. Observaron. Algunos se dieron la vuelta. La mayoría no. Los niños sujetaban las faldas de sus madres. Los sacerdotes sostenían sus cruces. Los hombres contenían su risa tras ojos solemnes. El chapoteo fue breve. Ningún grito. La mordaza se encargó de eso. Por un instante, desapareció bajo la piel del río. La superficie se onduló. Luego se asentó. Luego nada. Y entonces, su rostro regresó, medio sobre el agua, ojos abiertos. Flotó. Comenzaron los susurros. Está maldita. Hizo un pacto. Cabalga en el aire como las brujas. Pero fue el aire dentro de ella, atrapado en pulmones aterrorizados, lo que la sostuvo. No magia, no pecado, solo aliento. No esperaron. Unos ganchos la arrastraron de vuelta, magullada, azul,
lo suficientemente viva como para quemar. Ahora era una bruja, porque el agua había mentido. Esa noche, el pueblo durmió. Las campanas sonaron por el alma que decían salvar. Se partió el pan, se sirvió vino. La leña se apiló seca y alta, pero en el río aún subían burbujas, no de los pulmones, sino de la memoria. La corriente llevó el silencio río abajo, como si la verdad fuera demasiado pesada para quedarse. Y a la mañana siguiente, otra cuerda fue anudada. Otra chica había desaparecido. Y el agua esperaba, todavía negra, cómplice. No gritaron. Todavía no. Lo guardaron para después. Primero se prepararon. Cuerda, viga de madera, suelo de piedra. Un sacerdote en la esquina, fingiendo no mirar. La trajeron descalza, con los ojos vendados, con las muñecas atadas a la espalda como alas plegadas. Temblaba, pero no de frío. La levantaron de los brazos, lento, deliberado, como si levantaran una campana. Cada tendón tenso, cada respiración, una pregunta. Entonces la dejaron caer, no al suelo, no muy lejos. Lo justo, lo suficiente para desgarrarse, lo suficiente para romperse. Sus hombros se hicieron añicos como cristales en tela. El sonido no fue fuerte, era húmedo. No gritó, todavía no. Solo un gruñido, profundo, animal, de esos que viven en las entrañas y nunca se van. Y entonces lo volvieron a hacer. Se formuló una pregunta, no para obtener respuestas, solo para decir que sí. No habló, solo sollozó con los dientes apretados. Así otra vez, hasta que los brazos se convirtieron en carne, hasta que los huesos rogaron ser olvidados. Lo llamaron interrogatorio, lo llamaron verdad, pero la verdad hacía tiempo que había abandonado la habitación. Solo quedaba la crueldad, metódica, experta, paciente. Vertieron vinagre en las heridas, no para sanar, para despertar. Se desmayó. Esperaron. Luego la despertaron. Luego la dejaron caer. Un torturador dijo, hablará. El otro se encogió de hombros. No caminará. Al amanecer la desataron, arrojada en un rincón como un desecho. Viva, más o menos. Entró la siguiente chica, con los ojos vendados, descalza, con las muñecas atadas como alas, y la cuerda crujió sobre sus cabezas, pidiendo su siguiente plegaria. La llamaban pera, con forma de fruta, brillante, lisa, engañosa, pero no nutrió. Floreció, sí, pero solo en carne. Un mango, una bisagra. Pétalos de hierro se curvaron hacia adentro, insertados, retorcidos, extendidos. Nunca fue concebido para matar, solo para romper, para silenciar, para avergonzar. Floreció en bocas, dientes crujiendo como semillas secas, lenguas partidas como higos maduros, gargantas desgarradas de adentro hacia afuera. Floreció en vientres, en silencio, donde los gritos se convirtieron en sollozos, donde ninguna plegaria se atrevió a alcanzar. Esposas, hijas, parteras, brujas acusadas, los abrieron a todos, no con llaves, con preguntas. ¿Mentiste? ¿Tentaste? ¿Bailaste con la luna? Retorcido. ¿Maldijiste la cosecha? ¿Le susurraste al diablo? Retorcido. A veces se detenía ahí, a veces no. Hicieron una versión para el recto, otra, para la garganta, una para hombres, una para niños. La flor de metal era versátil. La anatomía no era un obstáculo, solo una oportunidad. Y cuando terminó de florecer, se cerró de nuevo, silenciosa, limpia, lista para la siguiente floración. La sangre fue limpiada. Los gritos no. Fue devuelta a su estuche, en un estante, junto a los textos sagrados, junto a las otras herramientas. No tenía espinas, solo un recuerdo,
un recuerdo que nunca sanaba. Un sacerdote dijo una vez que se parecía a las lágrimas de la Virgen. Un guardia la llamó la flor de la confesión. La chica que la soportó no la llamó nada. Nunca volvió a hablar. Y en algún rincón olvidado de una cámara olvidada, la flor de hierro espera, cerrada, fría, paciente. Un bozal de hierro, forjada no para proteger, sino para humillar, para destrozar, para borrar. No cubrió el rostro, lo devoró. Una jaula de metal, fijada con un freno. Y dentro, púas, vuelta hacia adentro, siempre hacia adentro. Apretó la boca, le separó los dientes, le aplastó la lengua como un insecto atrapado. Cada palabra que pronunciaba la desgarraba. Cada aliento salía con sangre. Podía llorar, pero no susurrar. Podía sollozar, pero no gritar. La pasearon. Por calles embarradas, por mercados, por plazas. Un cartel alrededor de su cuello. Regañadora. Puta. Mentirosa. Los niños la señalaban. Los perros ladraban. Los hombres reían. Las mujeres apartaban la mirada. Pero ella caminaba, con la boca llena de óxido y ruina, ojos llenos de algo peor. Lo llamaban silencio. Ella lo llamaba supervivencia. Algunos se desangraban. Algunos se ahogaban. Algunos aprendieron a callarse. Para siempre. La máscara no castigaba el crimen. Castigaba el ruido. Castigaba la negativa a quedarse pequeño. Castigaba el eco, usada durante horas, días, a veces más. El hierro se calentaba al sol, frío como la traición en la escarcha. Dejaba marcas, cicatrices detrás de las orejas, callos en la mandíbula, dientes rotos, labios partidos, una boca que nunca sanó bien, pero más profunda que la carne. Dejaba vergüenza, interna, ineludible, heredada. Algunos dicen que aún se les puede oír, a los que llevaban la máscara, sus voces atrapadas en el hierro, presionadas en el silencio, grabadas en la memoria. Ningún nombre permanece, solo el sonido de la respiración, desgarrada, húmeda, pesada. Y ahora, en un museo, tras un cristal limpio, la máscara yace, abierta, esperando. Parece pequeña, casi delicada, como algo que jamás podría hacerte daño, hasta que lo hace, desnuda, encadenada. Marchó por la plaza del pueblo. No fue un castigo, una actuación. Carne expuesta, espalda marcada por latigazos recientes, tobillos magullados por hierro oxidado, boca seca de miedo. Niños tiraban podredumbre, cáscaras, piedras, una rata muerta, risas que seguían como moscas. Hombres se burlaban, sonriendo con los dientes torcidos, puños apretados alrededor de botellas o cinturones. Las mujeres se apartaron, no por lástima, sino por miedo. Miedo de que el fuego siguiera su mirada. Temían que su mirada se percibiera como un lazo de parentesco. La exhibieron, para enseñar, para advertir, para susurrar, «Esta podrías ser tú». El camino estaba planeado. Primero el mercado, el más concurrido. Luego, pasando la iglesia, para recordarle a Dios quién aún sostenía el látigo. Luego el pozo, porque hasta el agua tuvo que aprender el precio de la rebeldía. Tropezó una vez. Sus rodillas golpearon la piedra. La multitud aulló. Un hombre le escupió en la espalda. Otro ofreció una moneda, no por piedad, sino para levantarle la barbilla, para ver su rostro. La cadena la impulsó hacia adelante. Nadie pronunció su nombre. Se la habían llevado, raspada como corteza, dejada pudrirse en la plaza con el resto de su cuerpo. Algunos decían que era una ladrona, otros, una bruja. Algunos, simplemente desobediente. La verdad no importaba. Solo el mensaje. Mira lo que pasa. Mira lo que podemos hacer. Sangraba por los tobillos, por entre las piernas, por el silencio.
La vergüenza nunca fue suya, pero se reflejaba en su rostro. Resonaba con cada paso. Permanecía en las piedras, mucho después de que le hubieran quitado las cadenas. Incluso ahora, la plaza recuerda. Siempre lo hace. No querían la verdad. Querían una forma, un guión, un mito con uñas. Ya tenían el final. Solo necesitaban que su boca lo dijera. Así que la obligaron a decirlo, una y otra vez, hasta que la lengua dejó de luchar y los dientes quedaron limpios. A la habitación olía a hollín, sudor y pelo quemado. Nombres, sabbats, pactos escritos con belladona y tinta que nunca existieron. Mentiras, dichas a través de labios ensangrentados, a través de gritos cosidos con sal. Primero vinieron las preguntas, luego la tensión, luego el calor. Hierro rojo hecho para susurrar la verdad desde los huesos. ¿Quién más bailó con el diablo? ¿Qué le diste de comer a la bestia? ¿Cuándo entregaste tu alma? Ella dijo lo que querían, no porque fuera verdad, porque seguirían preguntando hasta que lo hiciera. Así que les dio una hermana, una vecina, un nombre tallado en la memoria y entregado como ceniza. Sus palabras eran leña, arrojadas a las llamas del sermón. Cada palabra quemaba un poco de ella, pero no era solo para la multitud. El sacerdote necesitaba su confesión. El escriba necesitaba su tinta. Él. El juez necesitaba silencio. No buscaban el mal, buscaban orden. Y su verdad no encajaba. Así que la fundieron en algo más, algo útil. Una advertencia con pechos y piel quemada. Cuando se desmayó, la despertaron con humo. Cuando lloró, lo llamaron purificación. Olvidó lo real, olvidó su nombre, pero recordaba el calor y cómo sonreían cuando gritaba. Nunca se trató de culpa. Se trataba de espectáculo, de doblar la carne hasta que tomara una forma que pudieran exhibir. Una confesión forjada a fuego. Una historia en la que pudieran creer, una verdad que pudieran poseer. La desnudaron, la afeitaron. Cada hebra de cabello desapareció. Cejas, púbico, corona. No quedaba lugar donde el diablo pudiera esconderse. Ella permaneció de pie, con la piel al descubierto y el alma magullada, ante la mirada de hombres que proclamaban justicia. Pero la miraban con hambre, lo llamaban examen. Ella lo llamaba exposición. La revolvieron como carne. Manos que la palpaban, ojos entrecerrados, voces murmurando con cada cicatriz, cada lunar, cada señal imaginaria. Buscaban una marca, una puerta, una mancha que susurraba bruja, un lunar detrás de la rodilla, una marca de nacimiento en la cadera, una peca en el muslo. Cada una se convirtió en una historia. Y entonces el alfiler, fino, afilado, santificado por la saliva y la sospecha. Apuñalaron la piel, esperaron. Si sangraba, vivía. Si no, la prueba. El diablo la había besado allí. Selló su pacto con un trozo de carne entumecida. Y cuando sangró, volvieron a apuñalar, y otra vez, hasta que una dejó de hacerlo. Aplaudieron. Lo llamaron una señal, marcada y elegida, no por Dios, sino por el enemigo. Lloró. Decían que las lágrimas eran sal del alma, evidencia de la culpa intentando limpiarse. Fue catalogada. Su cuerpo se convirtió en pergamino, notas sin tinta, hechas con murmullos y asentimientos. Ningún registro escrito, solo memoria, y eso era más peligroso que el papel. Al final ya no se inmutó, no porque fuera valiente, porque sabía que no importaría. No buscaban respuestas, buscaban confirmación. Y toda mujer tiene una marca, si la atraviesas el tiempo suficiente. Un juicio sin preguntas. No hay necesidad de verdad, solo teatro. El juez no habló. Asintió. Los ojos no estaban fijos en la mujer, sino en el hombre de túnica que estaba a su lado. El sacerdote, con el pulgar apretado contra un crucifijo desgastado,
como si se retorciera el pecado de la madera. La habitación. La habitación estaba en silencio, salvo por el rasguño de la pluma del escriba y la ocasional tos de polvo de la madera vieja. Ella estaba encadenada, no de hierro, peor, expectativa, porque todos ya lo sabían. Los aldeanos se habían reunido, no para presenciar la justicia, sino para verla confirmada, para oír cómo sus miedos se santificaban, para saber que el diablo había estado entre ellos y que alguien más ardería por ello. El sacerdote recitó las escrituras, no para consolar, sino para agudizar. No permitirás que una bruja viva. El veredicto no fue leído, fue asentido. Luego resonaron murmullos, como si el mismísimo diablo fuera sentenciado, y no una joven que una vez curó a un cordero moribundo con hierbas. El fuego ya estaba preparado, leños apilados como huesos, brea lista para llorar llamas. Incluso antes de que comenzara el juicio, el humo se elevaba en espirales desde los rincones del patio, no por la quema, sino por la certeza. No la condenaron en esa habitación. La habían condenado en los susurros, en las miradas, sin duda alguna. Nadie la miró. Ni siquiera el sacerdote, ahora. Solo el chico entre la multitud. Su hermano, con los ojos abiertos, los puños apretados, como si el silencio aún pudiera retroceder el tiempo. Se la llevaron. No la arrastraron. La escoltaron, como si se tratara de una ceremonia, no de una matanza. Y bajo la sombra de la cruz, otro cuerpo fue ofrecido, no para la salvación, sino para saciar el miedo, disfrazado de fe, sin oración, sin manta, sin piedad, solo paja, húmeda. Le arañaba la piel como espinas hechas de recuerdos. Una vela solitaria titilaba junto a la puerta, escupiendo sombras sobre la piedra. La celda contenía la respiración. Ella también. Afuera, la noche fingía dormir. Pero el aire traía sonidos. Leña apilada. Una voz que murmuraba escrituras. Risas que no pertenecían. Apartó la cara de la pared hacia la nada. Ojos abiertos. Parpadear parecía cerrarlos. Nadie vino. Ni para ofrecer consuelo, ni para confesar su culpa. Solo las ratas, de pies blandos, demasiado acostumbradas a la muerte, para temer morir. El olor a ceniza ya estaba allí, en su pelo, en su boca, como si el fuego hubiera retrocedido en el tiempo, para marcarla prematuramente. Susurró para sí misma. Ni hechizos, ni maldiciones, solo nombres, de su madre, de su hermano, el chico que una vez le regaló un pájaro tallado, antes de que el miedo le enseñara a olvidarla. A veces, el guardia golpeaba los barrotes, no para comprobarlo, solo para recordarle que él seguía allí, y ella seguía sin estar. Las horas no pasaban, se cernían, gruesas como una piedra, pesadas como una culpa que no le pertenecía. Intentó rezar, pero las palabras se habían ido. O tal vez no. Siempre había sido suya. Así que tarareó, una melodía de la infancia, una canción de cuna sobre la lluvia. Y por un momento, un solo respiro, sintió que el mundo se detenía. Luego pasos, luego metal, luego la mañana. Y lo último que vio fue la plaza bañada por la luz roja, de un sol que parecía demasiado brillante para lo que estaba a punto de presenciar. La multitud se reunió, no en silencio, nunca en silencio. Vinieron hambrientos, de espectáculo, de salvación, del dolor ajeno. Niños sentados en hombros. El pan pasaba de mano en mano. Alguien vendía vino. Otro tallaba un amuleto en una vara de fresno. La leña estaba apilada en alto, partida limpia, dispuesta como una promesa. Un escenario, una advertencia, un ritual más antiguo que la mayoría de los himnos. El sacerdote llegó primero. No la miró, solo a la llama, como si ésta pudiera concederle algo que Dios
nunca le concedería. Cuando la sacaron, la multitud se inclinó hacia adelante, no para rezar, sino para ver sus ojos. Pero ya se había ido. Su cuerpo se movió. Su aliento aún nublaba la mañana. Pero el resto, las partes suaves, las partes cantadas, se habían ido hacía horas. No la quemaron. Terminaron lo que ya habían comenzado. El verdadero fuego estaba antes de las llamas, las manos que la golpearon, las palabras que horadaron su silencio, las noches que la destrozaron hilo a hilo. No gritó, porque no quedaba nadie por quien gritar, ningún dios que se doblegara, ningún hombre que escuchara. La cuerda la inmovilizó. El viento azotó su cabello como si la extrañara. Y la antorcha no dudó. Las llamas se elevaron lentamente. Se lamió los pies como una niña pidiendo perdón. Ella no se inmutó, porque para entonces el fuego era la parte más bondadosa. No juzgaba, no maldecía, solo se apoderaba. Y por una vez, algo en este mundo. Cumplió su promesa. El fuego se apagó, las cenizas se enfriaron, el humo se elevaba en volutas, susurrando secretos al cielo indiferente. Pero el miedo no se desvaneció, ni en las calles, ni en los ojos de quienes observaban. Lo llamaban justicia, una purificación, una salvación. Pero en lo más profundo de sus huesos, bajo las máscaras de la fe y la ley, sabían la verdad. No les temían a las brujas, no. Temían algo mucho más antiguo, mucho más silencioso, mucho más peligroso. Temían a las mujeres que no se quebraban, mujeres cuyas espaldas se doblaban, pero nunca se doblegaban, mujeres que gritaron y no imploraron clemencia, mujeres que recibieron sus cadenas, con un silencio afilado como cuchillos. Las historias no terminaron en llamas, perduraron, como humo en el viento, llevadas a los hogares, en susurros tras puertas cerradas. Las madres advertían a sus hijas, tengan cuidado donde pisan. Las hermanas observaban sus sombras. Los vecinos apartaban la mirada, no para olvidar, sino para recordar lo que sucede cuando una mujer reclama su voz. Las cenizas se dispersaron, pero el fuego siguió ardiendo. En la memoria, en el miedo, en la rebelión. El pueblo aprendió la lección, no de las llamas, sino de lo que las llamas no pudieron tocar. Porque el miedo no es una llama que se pueda apagar. Es un viento que lleva el humo de cada mujer, que alguna vez se atrevió a levantarse. Y ese humo silencioso y persistente, permanece, siempre.